Tsiku namba 39 kuyitanidwa. Kalekale aneneri analemba m'malemba kuti Mulungu adzatumiza Mesiya kuti adzapulumutse ochimwa ndi kuwayanjanitsa ndi Mulungu. Moyo wa Yesu ukuonetsa poyera kuti iyedi ali mpulumutsi amene Mulungu analonjeza kutumiza m'dziko lino. Mneneri Yesaya analemba, namwali adzayima ndipo adzabala mwana wamwamuna, ndipo zinachitikadi. Mulungu mwa mphamvu yake anapangitsa Mariya kukhala woyembekezera akadali namwali, ndipo anabala Yesu. Monga kunalembedwa m'malemba, chozizwa chakubadwa kwake chinali chizindikiro kuti mwanayu anali Mesiya, amene Mulungu amutcha mwana wake. Pamene anthu anaona Yesu, anaona chikhalidwe ndi mphamvu ya Mulungu yochiritsa anthu ndiponso kukhululukira machimo awo, ndipo anawalonjeza malo mu ufumu wake wamuyaya. Yesu anapereka sembe moyo wake ndi kulandira chilango m'malo mwa anthu onse. Kenaka anaukanso kwa akufa, kuonetsa kuti mphamvu yake ndi yayikulu koposa mphamvu ya imfa. Moyo wake unafanana ndi zomwe aneneri analemba. Moyo wa Yesu unatsimikiza kuti mawu oyera a Mulungu ndi woona komanso osasintha. Yesu mwini wake anati, thambo ndi dziko zidzapita, koma mawu anga sadzatha. Pachiyambi Mulungu analenga mwamuna ndi mkazi kuti akhale okondwa pamaso pake, koma sanamvera malamulo a Mulungu. Chinthu ichi chidawalekanitsa ndi Mulungu. M'malemba zalembedwa kuti anthu onse anachimwa, ndipo zotsatira za uchimo ndi imfa. Anthu omwe anachimwa sangakhale mchiyanjano ndi Mulungu. Koma monga momwe Mulungu anapereka mwana wankhosa kufa m'malo mwa mwana wa Abrahamu, momwemonso anatumiza Yesu Mesiya kudzafa m'malo mwa adzukulu a Adamu. Moyo wake, imfa yake ndi kuuka kwake anabweretsa chiyanjano pakati pa Mulungu ndi onse omwe amkhulupirira Iye. Choncho iwo amene amutsatira Yesu adzathawa chilango ndi kukhala ndi Mulungu kwamuyaya. Pamene Yesu anauka kwa akufa, anati kwa ophunzira ake, anthu adzalalikira m'dzina langa ku mafuko onse kuti Mulungu amakhululukira machimo a iwo amene alapa ndi kutembenuka kwa Iye. Yesu anatinso adzatumiza Mzimu Woyera kuti akhale ndi ophunzira ake, kuwaonetsera choonadi ndi kuwapatsa mphamvu yotsatira njira ya Mulungu. Pamene mkazi wochimwa uja analapa machimo ake ndi kuyamba kutsatira Yesu, Yesu anati, machimo ako akhululukidwa, chikhulupiriro chako chakupulumutsa. Yesu anati, pamene anthu amukondadi Mulungu, ichi ndicho chitsimikizo chakuti Mulungu wakhululukira machimo awo. Yesu Mesiya adayitana anthu kuti amutsate. Pamene chigawenga cha pamtanda chinakhulupirira mwa Yesu, chidamupempha kuti achipulumutse. Yesu anati, lero lomwe lino udzakhala ndi Ine m'paradaiso. Iwo amene asankha kukhala okhulupirira Yesu akhoza kuyamba ubale wawo pogwiritsa ntchito mawu awa. Mulungu ndinu woyera ndi wokwezedwa. Ndikuthokozani kuti mmandikonda. Ndikumva chisoni kuti ndalephera kukumverani ndipo ndachimwa. Kuthokozani kuti munatumiza Yesu kufa pa mtanda m'malo mwanga ndiponso kuti anauka kwa akufa. Ndikuthokozani kuti munazunzika chifukwa cha machimo anga. Ndikufuna kukutsatani ndipo ndikukulandirani monga mpulumutsi ndi mbuye wanga. Ndikuthokozani kuti mwakhululukira machimo anga ndipo mwatsegula njira kuti ine ndikhale ndi inu ku nthawi zonse. Ndikupemphani kuti mundipatse Mzimu wanu Woyera kuti akhale ndi ine ku nthawi zonse. Andipatse mphamvu kuti ndikukondeni ndi mtima wanga wonse, kukhala moyo wokukondweretsani. Ndipo lolani kuti anthu akutamandeni kulikonse m'dziko lonse. Amen. Yesu ananena za ophunzira ake, nkhosa zanga zimamva mawu anga, ndimazidziwa ndipo zimanditsata.
wotsatira Yesu amakumana pamodzi, amalankhula mawu ake m'Malemba, amafunitsitsa kutsatira chitsanzo chake, ndipo amauza ena za Iye. Yesu anawatsogolera ndi kuwapatsa mphamvu kudzera mwa Mzimu wa Mulungu, yemwe amakhala m'mitima yawo. Amasunga zomwe Yesu ananena kwa ophunzira ake pamene amakwera kumwamba ku mpando wake. Mphamvu zonse zapatsidwa kwa Ine, kumwamba ndi dziko lapansi. Onani Ine ndili ndi inu nthawi zonse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Dongosolo la Mulungu silisintha. Kodi Mulungu akufuna tilowe motani dongosolo lake? Nanga kodi ine ndili pati pa ubale ndi Yesu?